Hello, nyob zoo os, hnub no kuv los rhaub yawg tshob plab kem ntawm no na, rhaub yawg tshob plab kem ntawm no coj los haus no yom. Ces kuv muab tso rau hauv lub lauj kaub no na. Kuv muab tso rau hauv lub lauj kaub no no ces kuv coj mus ce dej no yom. Kuv coj mus ce dej haus na, coj mus ce dej rhaub na. Yog tias tus viv ncaus twg es koj mob plab kem no yom, mob plab kem noj qab los tsis tau, noj qau los tsis tau, noj qab zib los tsis tau no ne yom, xav noj kawg nkaus los yeej noj tsis tau li no ces koj los siv kuv cov tshuaj ntawm no na. Ces rau li no xwb na yom, yuav coj los rhaub na los. Ces thaum koj rhaub tau li no lawm no ces kuv cov tshuaj no nws qhuav qhuav na, nws qhuav qhuav kawg nkaus, koj yuav tsum muab tes los yog tias muab koj txhais ib txiv rawg es koj ua kom cov tshuaj ntub ntub li no na yom. Ces tiav lawm na, ces kuv yuav muab vov li no na yom. Kuv yuav muab vov li no ces kuv yuav coj los ua lawm na. Ok, thaum kuv ntsia teem nws chig chig li no na yom, ces nej raws saib na, nej raws saib ib nyuag chim zoj na yom. Ok, ces kuv cov tshuaj npau npau lawm na, kuv cov tshuaj nws tau lawm no yom. Cov ntawm no nws tau lawm na, ces kuv yuav muab vov li no kuv mus muab ntim los na. Yog tias leej twg es koj xav tau tus tshuaj mob plab kem los yog tias koj mob ntev ntev lawm es koj mob tau peb xyoos lawm na yom, ces koj xav kom es koj lub plab zoo no ces los haus cov tshuaj ntawm no na. Kuv qhia rau nej tias lub plab, cov tshuaj no na yom, cov tshuaj no siv tau zoo tshaj plaws na. Nej saib na yom, nws zoo li no na, nws zoo li no na yom. Yog tias leej twg es koj tsis tau haus dua li los yog tias koj xav kom koj tus mob nws zoo sai sai no ces ib zaug li no ces koj yuav tsum haus ib ntim li no na. Kuv rau rau dej tsawg zog lawm ces twb qhuav tas lawm na yom. Ces kuv muab tua rau. Ok, ces koj hais ib zaug ces koj hais muaj ib ntim li no na, ib ntim li no na yom. Ces rhaub tau lawm na, rhaub tau li no lawm no ces yuav coj los haus na. Tab sis nws tseem kub heev li na yom, nws tseem kub heev li. Ces yuav tos ib nyuag pliag nws txias zog rau na, nej saib nws dub nciab li no na yom. Ntawm no no ces tus tshuaj ntawm no kuv qhia rau nej tias nws iab tshaj plaws na, tab sis ib yam tias yog tias koj fam tshuaj lawm no ces nws yuav tsis iab na los.